KAAC Speaker Longki Timung japon linsi kedo kelak arat atum aphan sanghan kerap kapajir. Mokoiram pen Rupai adak PMGSY atovar meme. Rongkangtui Assemblies of God amondoli pen kangchir kelang-it arat atum aphan sanghan kerap kapajir. Karbi Anglong Live kelang arat atum aphan setame adap akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli birta thanmangpi Sami Julie Beypi, non arju-ik sinang birta angton pen. Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Longki Timung, Greater Lahorijan LAMPS lapen PWD Board Chairman Chris Rongphar atum patirpi ponsi Borjan Constituency kaparlo don 800 arat atum aphan sanghan kerap pajirdam. Chelangpet lote ajat asai ta keklem pachun un pu asonsi Aru niphai 10 arni KAAC Speaker Longki Timung, Greater Lahorijan LAMPS PWD Board Chairman Chris Rongphar lapen bang throk ning keme abangphu atum chelang rapet pen Borjan Constituency kaparlo Balijan, Lalmati, Langbali, Longkathar, Rana Basti, Longhup Timung arong, Rai Basti, Sarma Basti, Kara Rongpi lapen Rebo Basti kadokave rong 10 arat atum aphan sang phurui athe lapen ingti kerap pajirdamlo. Chethan ponme KAAC Speaker Longki Timung non anta a-ok apran me pame kakelang bonta lapuson apor ahut seta alangli amethang ahavar along sorkar pen keron asang long-et nangji pu ajok dode sangsepinlo. Amethang akhi penta alangli rapbomlo. Lason thakthaksi PWD Board Chairman Chris Rongphar setame amethang akhi pen phurui athe bag throksi, ingti bag 11 lapen jangthu carton throksi rapdunlo. Halapu BOC ahemphu Ashok Parik setame phurui athe bag 10, SGB Birsing Teron ta ingti bag phli lapen kulat kebi ahemphu atum anparta sorkar chokamar banghini atum ta ingti jangthu lapen tangka kereng kerap pidun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. S Marami Enterprise pen Hojip Deka atum sai kedeng PMGSY atovar Mokoiram pen Rupai adak kaselam bom atovar rat ning kangsamse. Socheng MAC constituency arlo PMGSY pen kapanong pon labangso atovar lake Mokoiram pen Rupai Phangcho arong along an. Bangso angbong pen tovar ajak ahelo lake kilometer 991 pusi long-e kesom akengri kebi pon tar pangthek along kapaklang pon do. Tovar akesung ajoine pen ongdung aningkan angbong kacheleng kesung alamo West Karbi Anglong angbong laso ahavar along ta elonglo. Chethan therakre pini lason atovar longji pu mathadam amatsi un-e. Bonta MoS alamdon kachetok ateng pen lapuson atovar PMGSY atovar kapaledam rok lake charibom asorkar aphan chorovek nangji. Bonta eson alam don atum. Tovar kaselam abangke mimi. Karbi Anglong Live pen kahumri dam ahut kaselam bom PMGSY atovar araje klardak pen theklonglo. S Marami Enterprise lapen Hojip Deka atum pen kaselam pon bangso atovar araje non ateng le pute biha atovar binong. Laso aphuthak charibom asorkar athengno ahok abirta kapaklang ponji aphan pusi Karbi Anglong Live pen chesiklo. Nanglitum athengno kapaklang pon labangso adim lake lang erdang ahavar arai alangroi parailo. Tangte nangli pu-iktha, bangso kaselam a-culvert kosonlo? Culvert kaselam le tanglo pusita ingrai-et. Lason heloma Karbi Anglong aphan kapanong atovar. Atok pu pen lapuson kaselam pameme lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachethan dorde kalima. Aron ateng pen kaselam ponpe a-contractor aphan charibom asorkar atum kosonlo kangsaipo? Meghalaya ahoi along lapuson kaselam atovar le pute ahoi arat aphan apran karmut kalima. Karbi Anglong Live pen haladak kahumri dam ahut Arting arong asor pen penang alamthe nangpachinidun. Tangte Arting arong asor alamthe pen malomso apor arju-ik sinang. Arju-ikdet ke. Arju-ikdet. Hata sapha phe. Sapha phe di. Mane la black topping TRG aphan sapha phe pin ma? Asap ana. Asap koson ha, ikine sapha krui krui na. Sangti pin eta pekak ke. Jala plaster kuri ho, arve kejang ahut ta plaster kuri ma latum? Arve kejang ta plaster kuri. Are, mana, arni isu ta ali. Tangte lapuson kaselam atovar helo ma ning kachethe nangpo. Arting arong asor pen nangkapachinidunthu ateng ke Aru niphai pho arni kejang arve charsilun pensi tovar selamlo. Tarik pho ta sono latum temon arve ta charsi thor charsi thor si latum ali ta bonai. Paren dak ta atovar ta non ta thekponlonglo. Ne hingno-et atovar asap an ta chethar-et thekponlonglo. Iri pen le tuk ta chethar-et thekponlonglo. Ke latum ke temon arve ta charsi thor charsi thor si dak kam klem klem. Meme pu tovar soni meme leji pu ta kroikre. Nangtum abang ke chon me petang jingkhan pulo. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Covid-19 detpi kangkirklak apor ahut kecho kejun longle ahemtun atum aphan Dolamara Rongkangtui Assemblies pen don 45 sose ahemtun atum aphan sanghan kerap pajirdam. Dolamara pen kilometer 10 sose kahelo Rongkangtui Assemblies of God Mondoli pen patirpisi lockdown esek kecho kejun longle aduk kedo arat atum aphan ason ason kecho kejun ahormu kerap pajirdam. Pastor Kangbura Phangcho pen pirthe adang pai arni mate Mother's Day pu pen ajok pai atum aphan arnam ardom pisi keron kebak asai pangchengpon. Alanglitum amondoli isi amethang amember atum aphan le kacheron chot kali. Tibok terai kedo dhorom party plakplepin pensi keron pachetangponlo. Laso ahut adontin sanglinpho phurui athe Harsun Ingti Jangthu Tharmit Sabon lapen Mekoi Cherahom pajirpon. Kecho longle kejun longle akesung apor ahut lapuson kerap kapajir thek aphuthak hadak rong arat atum alanglitum aphan kachoro pajirpon. Lason thakthaksi TVS Langne Motors atum pen tame puthot Sarupathar MAC constituency angkang Saijang lapen Puruna Saijang Kuki arong along sang, han, ingti kerap pajirdam. Laso ahut Satro Teron patirpiponsi Borsali Teron, Rajen Rongpi, Mudon Rongpi, Moniram Teron lapen ari sangho atum cherap chetodun. Detpi angkang kangkirklak ajok choklem chodam ove pen penang an akesung chetong nanglo. Lasi lapuson apor ahut masap sovet setame kerap kipiji aphan ning kehang do ajoinesi methang jongjong pen kerap nangpajirlo pusi kerap dam ahut Satro Teron pen ningje. Dolamara pen Arjison Rongphar pen Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Rongmongve Mendu Bey arong along Veterinary Department EM Torendra Brahma patirpisi prekjam akeso aphuthak cheroktok amei lapen akejoi pen vokak aso keron asai kedeng. Kedamtang arni phai 10 arni Socheng Dhenta constituency kaparlo Rongmongve NH 37 atovar akung kedo Mendu Bey arong along KAAC Veterinary Department in charge EM Torendra Brahma patirpiponsi longhong akeso pen chenglok prekjam akeso pen kapajok thekji aphan akemang padosi cheroktok amei lapen akejoi pen vokak aso keduk kelak arat aphan akerap kipi amei padopon. Bangso amei along Socheng Dhenta constituency local MAC anparta KAAC Social Welfare Department in charge EM Kache Rongpipi, DVO Doctor Dilip Mahanta, Diphu Poultry cum Pig Farm a manager Doctor Hongbari Ingtipi, Phuloni Duck Demonstration Unit a manager Doctor Luni Datta, Veterinary Officer Doctor David Bordoloi, Manja Fodder Demonstration Farm a manager Doctor Larsika Hansepi, Silonijan Sheep and Goat Breeding Farm a manager Doctor Anthony Phangcho, Rongmongve Veterinary Officer Doctor Anthony Lekthe lapen Rongmongve Constituency VDC Chairman Bronson Terang atum ta chetongdun. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Kedamtang arni phai 9 arni Tekelangjun ahavar along kedo inut sai choti kechot abangphu Busing Lekthe alangli jongjong akhi pen don 30 sose amethang arong arat atum aphan kerap kapajir. Detpi kangkirklak apor ahut choklem chodam athai kave pen kecho move kejun move kesung kachingthang nang apor ahut kedamtang arni phai 9 arni sai choti kechot ning keme abangphu Busing Lekthe amethang jongjong akhi pen rong isi don 30 sose arat atum aphan ingti, sabon, me-aso lapen tangka 100 si kerap pajirpon. Lapuson apor ahut corona avur pen kachepajokji aphan kedo kethak kachere nangji aphuthak rong arat atum aphan lekthe asangho pen than parepon. Inut sai chotiki chot abangphu pusitame lapuson kesung apor ahut ning keme pen asap sovet sitame kerap kebi pon thek aphuthak kachodengdun arat atum ning arong chipisi kachoro pajirpon. Lason thakthaksi halapu Aru niphai 10 arni West Karbi Anglong number 3 Chinthong constituency kaparlo Umserang Phangcho arong amekar mate Morigaon District Dharamtul Police Station along OC arpu kedengbom Borsing Terang setame amethang arong arup arat atum aphan kanghon kangjinso pathesi amethang akorte atum aphan pinkhat pen sang, dali lapen sabon kerap pajirpon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Chinthong pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.